آله وصحبه ومن والاه ولا حول ولا قوة إلا بالله سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي بجاه النبي والعالي أما بعد. وقال المسلم حبيب الله بن علي محمد الحداد في كتابه سبيل الاتكار والاعتبار رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومكم جميعا في الدارين آمين. ومن المهم حفظ الصبي من الصبيان الذين ليسوا من أولاد أهل الخير ولا من المغارس الطيبة، فقد قيل أكثر فساد الصبيان من بعدهم لبعض. وقد ذكر الإمام حجة الإسلام رحمة الله في كتاب رياضة النفس من الإحياء بيانا شافيا كافيا في رياضة الصبيان وكيفية العمل في حسن تربيتهم. وهذا الوقت الذي هو من حين الوضع إلى حين البلوغ حال تخفيف من الله عز وجل، ليس فيه تكليف على الصبيان بصلاة ولا بصيام ولا بغيرهما من التكاليف الشرعية إلا ما كان على الأولياء من الأمر بذلك. وفي الحديث رفع القلم عن ثلاثة: عن الصبيان حتى يبلغ، وعن النعيم حتى يستيقظ، وعن المجنون حتى يفيق، وذلك من الله وفضل ولطف وتخفيف. وأعمال الطفل من الطاعات التي تكون قبل البلوغ في صحائف أبويه من المسلمين، ومهما أحسن في تربيته والقيام عليه كما ينبغي فالمرجو من فضل الله ألا يخيباهما من ثواب أعماله الصالح وطاعاته بعد البلوغ، بل المرجو من فضل الله أن يكون لهما منها مثل ثوابه. ويشهد لذلك ما ورد من الأحاديث في الدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير، فإنهما قد دعواه إلى الهدى ودلاه على الخير مهما أخذ في حقه بنحو ما ذكرناه من الإحسان في تربيته وأمره بالخير وتغريبه فيه ونهيه عن الشر وزجره عنه، والله أعلم. فإذا بلغ الطفل وهو عاقل فقد صار مكلفا وتوجه عليه الخطاب ومطالبه من الله بالأمر والنهي والوعد والوعيد والثواب والعقاب. وأمر الله الحافظين الكريمين من الملائكة أن يكتبا له الحسنات وعليه السيئات، أحدهما عن يمينه وهو صاحب الحسنات والآخر عن شماله وهو صاحب السيئات. وقد قال تعالى: وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. وقال تعالى: إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وقد أمر أن يحفظ عليه جميع أقواله وأفعاله من الخير والشر مدة حياته إلى أن يموت، ثم يحضر معه يوم القيامة حتى يقف بين يدي الله فيشهد له وعليه. قال تعالى: وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. وعلى الأب والولي إذا بلغ الطفل أن يجدد عليه التذكير بعلوم الإيمان وعلم الأمر والنهي إن كان قد سبق عليه منهم التعريف لذلك والتذكير به قبل البلوغ، فإن هذا الذي صار عليه طور آخر وله فيه شأن آخر، وهو إن كان هذا قد بلغ وصار مكلفا ومخاطبا بأمر الله فهو محتاج مع ذلك إلى زيادة الحث منهما والتذكير والتعريف بما ذكر وبما في معناه من الأمور التي قد توجهت عليه من وجوب الفرائض من الصلوات والصيام وترك المحارم من الزنا واللواط وشرب الخمر وأكل أموال الناس بالباطل من الربا والغصب والخيانة وغير ذلك. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النور المبين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن الله سبحانه وتعالى جعل في هذه الدنيا زينة
وجعل الأبناء والبنات فلذات الأكباد زينة الحياة الدنيا، فهي زينة ونعمة من المولى سبحانه وتعالى. لكن من عرف حقها وقام بواجبها فذاك الذي أمتعه الله بتلك النعمة. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يمتعنا بأولادنا وبناتنا، والإمتاع يكون بحسن التربية. فالمدار كله على التربية، ليس الشأن كل الشأن كم ولد لك مولود، لكن الشأن كل الشأن كيف ربيت أولادك. ربما واحد أغنى عن 10، ورب 10 أهملت تربيتهم فلم يغنوا عنك شيئا، ولم تقر عينك بهم في الدنيا ولم تسعد بهم في الآخرة. لماذا؟ لأنك لم تحسن تربيتهم في الدنيا. فمن أحسن التربية لأولاده في الدنيا ذاك المحب لأولاده، ومن أهملهم ذاك المبغض لأولاده. والمحب هو الذي يسعد بهم في الدنيا وتقر عينه بهم في الأخرى. فالله يجعلنا وإياكم قرة عين لآبائنا وأمهاتنا، ويجعل أبنائنا قرة عين لنا في الدنيا وفي الآخرة يا رب العالمين. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang memberikan kepada manusia sebuah nikmat. Dan di antara nikmat yang paling agung adalah nikmat pemberian anak. Karena anak adalah sesuatu yang sangat agung bagi manusia. Jika bisa memaksimalkan, maka anak tersebut akan menjadi hal terindah yang Allah berikan kepada manusia. Akan tetapi beliau Habib Abdullah mengatakan bahasanya masalah anak ini bukan karena kita ini punya anak atau enggak punya anak, 1, 2 atau 3 atau banyaknya. Akan tetapi cinta anak itu bukan dengan memiliki banyak anak, tapi cinta anak yang terpenting adalah cara mendidik. Berapa banyak orang itu banyak anak, tapi dengan banyak anak tersebut menjadi sebab sengsaranya orang tua. Karena nanti di hari kiamat yang akan berani menuntut kita adalah anak kita. Jadi orang tua yang sayang kepada anak, orang tua yang sayang kepada anak, ada orang tua yang cinta kepada anak bukan dengan memanjakan atau memberikan sesuatu yang mulia kepada anak, akan tetapi orang yang mencintai anaknya adalah orang yang mendidik anaknya. Karena yang terpenting di dalam hadiah terindah yang diberikan kepada anak adalah tarbiyah atau pendidikan kepada anak tersebut. كثير من السلف الصالح من الأولياء أهل الصدق والإخلاص قال ما أحببنا البقاء في الدنيا لاستكثار من الأموال، ولكن أحببنا البقاء في الدنيا لخصلتين. الخصلة الأولى لقيام آخر الليل، فإنهم يجدون في قيام آخر اللذة لا تكيف ولا توصف بالأفهام، لكنها يستشعرها العبد المؤمن في باطنه لذة ألذ من نعيم الجنان، لما يناجي ربه الحنان المنان سبحانه وتعالى. الخصلة الثانية قال تربية الأولاد. لهذا السبب كان السلف الصالح يحرصون كل الحرص على حفظ أولادهم وتعليمهم القيم والمبادئ والأخلاق من صغرهم، ويعلمونهم النيات الصالحة قبل أن يعلمونهم الوضوء والصلاة. Nah, anak ini sangatlah penting. Bahkan dikatakan mereka para solihin yang buat mereka itu ingin al-baqa fi dunia, ingin terus hidup di dunia. Dikatakan bahwasanya mereka para salafun saleh mengatakan yang membuat aku ingin bertahan hidup di dunia ini 2 hal. Karena 2 hal ini aku bertahan hidup, bukan karena kemegahan ataupun harta ataupun yang lain. 2 hal ini yang membuat aku bertahan dan gembira senang hidup di dunia. Kalau nggak ada 2 ini, mending aku meninggal dunia. Yang pertama adalah qiyamul lail, bangun di malam hari. Karena dikatakan bahwasanya Allah memberikan sesuatu yang tidak diberikan
kepada yang lain, melainkan diberikannya pada waktu malam hari. Bahkan di antara mereka merasakan kelezatan surga ada di dalam malam hari. Bahkan mereka mengatakan bahasanya, kalau bukan karena malam hari, atau kalau bukan daripada datangnya itu yang namanya malam, maka aku tidak menginginkan untuk hidup di dunia ini. Dan yang kedua, kata mereka, selain malam hari, tempat di situ aku merasakan kenikmatan dunia yang Allah tuangkan di dunia ini ada di malam hari. Yang kedua adalah tarbiyatul aulad, mendidik anak. Itu yang aku cintai. Membuat aku senang hidup karena aku punya keturunan, dan keturunanku itu aku suka mendidik mereka sehingga aku nggak suka mati karena aku mengharap bisa mendidik sempurna daripada anak-anakku. Bahkan mereka para solihin mendidik anak-anak mereka sebelum belajar ilmu, sebelum belajar wudhu dan yang lain, mereka mengajarkan daripada niat. Mereka mendidik anak mereka dengan pelajaran niat sebelum pelajaran-pelajaran yang lain. Dan dua hal ini yang buat mereka para solihin ingin selalu ada di dunia ini. ولهذا كان أصل من أصول التربية عند السلف الصالح حفظ الأولاد من مجالسة الأضداد، فإن مجالسة الأضداد تسرع في إفساد الأولاد خصوصا من أبناء سنهم. فإنه لو رأى من أبناء سنه من يعمل الغلط بسرعة يقلده الولد، بخلاف لو رأى كبير يغلط ما يقلده الصغير، لكن لما يرى من هو في سنه يشرب التنباك بسرعة هو كمان، سواء شربه في كمرمندي أو شربه في الغرفة. فلهذا يتعجل إن كان صاحب البيت يخرج من كان ذلك يفعله، وإن كان صاحب المعهد يخرج من كان يفعل ذلك. فإن السلف الصالح لا يتهاونون في شرب التنباك، لأن الملائكة الرحمة لا تدخل مكان فيه من يشرب التنباك أو فيه تنباك. Ketemu berarti. Allahumma shalli ala Muhammad. Dikatakan bahwasannya mereka para salafun saleh, mereka mendidik super ekstra kepada anak kecil, kepada anak mereka yang kecil. Kenapa? Karena anak kecil itu suka niru. Dan mereka memperhatikan pendidikan anak kecil karena rusaknya anak kecil itu karena salah teman, kurangnya orang tua perhatian terhadap anak. Kita sangka bahwasanya teman anak kita main sebaya kok. Jangan. Bahkan yang paling bahaya, anak itu main sebaya. Kalau dia main dengan orang besar, ngelihat orang besar merokok, dia nggak mungkin niru. Tapi ketika melihat satu umur, satu bahaya dengan dia, megang HP, maka dia akan mengatakan, aku harus megang HP. Ketika dia lihat teman sebayanya merokok, maka anak kecil itu ingin merokok. Nah, kata beliau, walaupun anak kecil itu terkadang takut, dia beli rokok, sembunyi rokokannya di kamar mandi. Wah, ketemu arah-arah gitu kan. Kashfan lahum Asyrabun dukhan fil hammam. Ayo kan, kapok kan ya. Allahumma shalli ala Muhammad. Bahwasanya anak kecil terkadang gitu. Tapi kalau sebaya, mereka lebih mudah meniru ketika seumuran atau sebaya. Oleh karena itu pendidikan sangat penting. Kata beliau, terutama masalah rokok, hati-hati. Anak-anak jangan sampai merokok anak kalian. Bahkan kata beliau, kalau sampai yang si perokok itu ada di pondok, keluarkan dari pondok. Kalau memang ada di rumah, usir, buang, buat lagi anak. Lah ada ziyadah minni ada. Nah, kenapa? Karena malaikat rahmat. Nadkhul fil hasyah qalil ya. Haqil barakah. Karena malaikat tidak masuk kepada tempat yang di situ ada rokok. Nah. وهكذا كما قيل قديما مجالسة الضد سم قالي أي سم قاطع في قتل أخلاق الأولاد، في إذهاب سيرتهم ومبادئهم وقيمهم. فلهذا كان السلف حريصون على ذلك. قال أن سيدنا يعقوب عليه السلام عندما فارق ابنه وجاءه أولاده بقميصه ملتخ بالدم، فقال أين يوسف؟ قال يا أبانا أكله الذئب. قال عجيب، هذا ذئب شفيق يأكل يوسف ولا يقطع قميصه.
قال عجيب. فبعد ذلك وعن علم كذبهم قال فوض أمره إلى الله سبحانه وتعالى، فصار يبكي على فراق سيدنا يوسف. فلما اجتمع به بعد أعوام كثيرة قال يا أبي يا أبا لماذا تبكي ولماذا بكيت هذا البكاء كله وقد أطلعك الله سبحانه وتعالى وأننا سنجتمع مرة أخرى؟ قال نعم عندي يقين بالاجتماع، لكنني خفت عليك وأنت في هذا السن افتقدتك أن تختلط بالأضداد من ليس من أبناء جنسك ولا على مبادئك وعلى على أخلاقك، فتتغير أخلاقك ومبادئك وسيرتك. لكنها النبوة والعصمة من الله سبحانه وتعالى، هذا نبوة. لكن غير الأنبياء وغير المرسلين ليسوا شرطهم العصمة، إنما العصمة للأنبياء والمرسلين. فعلى هذا بكيت خوفا على مسايرة الضد، فتتغير الأخلاق والسيرة والسريرة. هكذا السلف الصالح الذي يفرحهم في دنياهم وبعد انتقالهم للرفيق الأعلى مسايرة الأولاد لأمثالهم في السيرة وابتعادهم عن الأغيار الذين يخالفونهم في السيرة وفي الأخلاق والقيم والمبادئ. الله يوفقنا لصحبة الأخيار ويجعل أولادنا من الأخيار ويوفقهم لصحبة الأخيار الأبرار. Masya Allah, panjang ini. Allahumma shalli ala Muhammad. Kata beliau, ketahuilah racun yang pasti merusak anak itu satu. Ini racun pasti kalau anak kita kena racun ini pasti berubah. Apa? Yaitu salah berteman. Ketika anak kita salah berteman, disitulah anak kita pasti keracuni dengan temannya. Bahkan kita lihat kalau sejarahnya Nabi Allah Yusuf, bagaimana itu abahnya Nabi Yakub. Ketika Nabi Yakub ini kehilangan Sayyidina Yusuf, dibawa oleh teman-temannya karena iri kasih sayang, kemudian dibawa keluar. Ketika datang bawa gamisnya dengan penuh darah, ngomong ke abahnya, "Gol abah, gol kenapa Yusuf? Gol dimakan sama serigala." Kata. "Oh, mana? Ini gamisnya." Kata abahnya, "Oh, Masya Allah, penuh kasih sayang serigala ini." Loh kenapa? Masa makan badannya cuman nggak nyobek bajunya? Kan lucu. Bajunya nggak disentuh sama sekali, berarti dibuka dulu. Bagus ini. Jangan langsung nggak langsung dimakan, suruh buka baju dulu. Tahu bahasanya ini adalah bohong. Kemudian abahnya nangis. Sampai sekian lama ketemu, kemudian Nabi Yusuf ketemu, sampai penglihatan Sayyidina Yakub ini hilang dari seringnya menangis. Kemudian ketika ketemu dengan Sayyidina Yusuf, kata Nabi Yusuf, "Abah, kenapa kau nangis sebuah tangisan yang sangat hebat sehingga membuatmu seperti ini?" Apa kata Sayyidina Yakub? "Wahai Yusuf, aku bukan menangisi karena kau nggak mungkin kembali. Aku yakin kau akan kembali kepadaku. Tapi yang aku tangisi satu, kamu sekecil itu, kamu dari rumah Baitun Nubuwah, pendidikan yang baik, rumah yang baik, kemudian kamu hilang, tinggal di satu daerah yang nggak diketahui di situ akhlaknya bagaimana, sopan santunnya bagaimana. Itu yang membuat aku menangis, bukan aku ketinggalan kamu. Kalau kamu, aku yakin Allah akan mengembalikan kamu kepadaku. Tapi yang membuat aku menangis, aku takut kau meniru akhlak orang yang bukan akhlak kamu, sehingga aku menangisi, takut kamu salah akhlak, kamu niru daripada akhlak-akhlak orang yang jelek." Seperti itu. Maka dari itu para salafun saleh, mereka yang membuat mereka mau bertahan untuk tidak meninggal dunia ini karena mereka ingin mendidik daripada anak-anak mereka, dan yang membuat mereka kecewa, membuat mereka sedih ketika anak-anak mereka tidak berjalan di jalan-jalan mereka. ولهذا قال السلف إن الطباع تسرق الطباع ومن ساير خبيثا ضاع. إذا سايرت سيء الطباع تلتصق فيك شيء من أخلاق من حيث لا تشعر، لكن غيرك ينظر إليك ويعرف ذلك. كذلك إذا سايرت الطيبين الأخيار
يلتصق بك من طيبهم ومن أخلاقهم الحسنة من حيث لا تشعر، لكن غيرك عندما ينظرك ويجلس معك يقول له ما شاء الله تغيرت أخلاقك، تحسنت آدابك بعد ذلك. وهكذا ينبغي لكل إنسان دخل مدرسة، دخل معهد، دخل بأخلاق شرسة، يخرج بأخلاق طيبة. لماذا جعلت هذه المعاهد وهذه الأربطة؟ إلا لدبغ أولئك الطلبة لتحويلهم من طلبة أخلاقهم غير طيبة إلى طلبة أخلاق طيبة. أما إذا أنت في المعهد وخارج المعهد أخلاق واحدة فذاك علامة أنك في شيء قلبك في باطنك نية ما هي طيبة. هذه المعاهد وهذه الأربطة جعلت مدابغ أي للتطهير، فمن أراد الطهارة يأتي إلى هذه المعاهد. أما إذا كنت لا تريد الطهارة فلا تنجس غيرك، فاجلس في مكان النجاسة، كذا رضيت على نفسك بالنجاسة فلا ترضى على غيرك. فالسلامة من عدم تنجيسك هي الفائدة للمسلمين، لكن المؤمن لا، يبث الطهارة حيثما كان، تنزل الطهارة، تنزل الرحمة، فيغير غيره إلى الأحسن ولا يتغير بغيره إلى الأسوأ. وهكذا كان السلف الصالح عندما جاءوا إلى إندونيسيا فغيروها إلى الأحسن ولم يتغيروا بها إلى الأسوأ. Nah, dikatakan oleh beliau, oleh karena itulah para salafun saleh mengatakan bahwasanya setiap orang yang duduk dengan teman duduknya itu saling mencuri sifat. Kita duduk dengan teman kita ini saling mencuri sifat. Siapa yang menang maka akan mengambil. Kamu duduk dengan pengamen, maka kalau kamu kalah, sifat pengamen itu akan ada pada kamu. Insya Allah dapat seminggu kamu pengen beli gitar. Kenapa? Kamu kalah sama dia. Kamu duduk dengan thalabatul ilm, duduk dengan santri, duduk dengan santri Hadramut yang suka salafun saleh, cerita-cerita orang saleh, ilmunya ahli Hadramut. Kamu duduk dengan mereka, mau nggak mau kamu akan niru. Oleh karena itu, ketika kita duduk dengan teman duduk kita, kita akan saling mencuri sifat. Siapa yang kalah akan mengambil dari temannya. Oleh karena itu, kalau kamu duduk dengan orang baik, kamu akan berubah menjadi baik, sadar atau nggak sadar. Kalau kamu nggak mungkin sadar, tapi orang lain ketika melihat kamu, Masya Allah berubah ente sekarang, Masya Allah jadi baik. Enggak, anak biasa. Enggak, Masya Allah. Kenapa? Kamu gak ngerasa. Karena kamu sudah duduk dengan orang yang baik. Begitu juga dengan kamu duduk dengan orang jelek. Kamu akan mengambil sifat jeleknya. Walaupun kamu gak ngerasa, orang akan mengatakan, ya Allah, kok gitu anak itu sekarang. Kenapa? Karena kamu duduk akan mengambil daripada sifat orang tersebut. Begitu juga lah dibuat pesantren seperti ini. Nah, pesantren seperti ini untuk apa? Untuk gosok, bersihkan hati kita, supaya yang jelek masuk ke pondok jadi baik, ke tempat madrasah atau pelajaran apa supaya jadi baik. Kalau kamu di pesantren masih buruk, pulang masih buruk, kata beliau, berarti ada niat yang jelek yang ada di dalam hati kamu yang salah. Kamu masuk ke sini salah niat sehingga kamu nggak berubah. Coba niat kamu bagus masuk ke pesantren, kenapa? Oh, ini tempat mensucikan kok, tempat bersuci, tempat untuk bersih. Maka apa? Maka kamu keluar harus bersih karena ini tempat untuk bersuci. Nah, begitulah seorang mukmin. Bukan dia kalau dia kotor, dia nggak mau ngotori orang lain. Nggak mau. Kalau bisa orang mukmin itu dia ini bersih dan mensucikan yang kotor. Bukan dia kotor mengotori yang sudah bersih. Kita lihat para salafun saleh, mereka ketika datang ke Indonesia, mereka melihat keadaan di sini, ada yang menyembah berhala, ada yang menyembah ini dengan kemaksiatannya. Mereka para salafun saleh masuk ke Indonesia tidak terpengaruh dengan keadaan, tapi mempengaruhi keadaan dengan baik, pelan-pelan, sehingga semuanya menjadi orang baik dan orang-orang yang suci. Karena salafus salih qabla an yablugha al-tifl yu'allimunahu al-wajibat wal-muharramat. Hadha wajib 'alayka an talzamhu wa hadha haram. Al-kadhib haram, الزنا حرام، شرب الخمر حرام، ينبهون على ذلك. لأن الطفل إذا وقع في شيء من الأخطاء والمعاصي ما يكتب عليه سيئة، يكتب على أبيه، على أمه، على القيم أو على من طرحه في معهده وأهمله، يكتب عليه ذلك الذي أهمله. لماذا تتحمل أنت هذه المسؤولية وأنت لست من أهلها؟ فهذه مسؤولية، وهذا الأولاد أمانة، فلا بد نتحرى تلك الأمانة. فإن
من الخيانة تضييع الأمانة، فلهذا كان يعلمونهم ذلك. فكل من علمته فعمل بذلك العلم كان لك نصيبا من ذلك الأجر والثواب قبل البلوغ وبعد البلوغ. فإذا بلغ الصبي جمع الأب وجهاء البلد وجمع الأرحام ويقول لهم اشهدكم أني قد ربيته وعلمته وحفظته القرآن وأديت هذا الذي علي بيني وبين الله، وإني يستشهدكم هذه الشهادة بين يدي الله يوم القيامة. فيتكون الطفل يمتلي عندما يشوف هذول الشيبان حاضرين، يمتلي ذلك الطفل هيبة ووقار، ويعرف أن الأمر جد وليس الأمر مزح وليس الأمر ضحك. فالنبي صلى الله عليه وسلم يقول لو علمتم العلم لبكيتم كثيرا ولضحكتم قليلا، لأن في غفلة فنحن نرى ونضحك، ومن حق المؤمن أن يرى ويعتبر ويرى ويدكر، فهو الذي يعتبر بغيره ولا يرضى أن يكون عبرة لغيره. هذا هو المؤمن العاقل. Dikatakan bahwasannya orang-orang terdahulu itu, kita para salafun saleh yang ada di Hadramaut, ketika anak mereka mulai kecil, sebelum mereka balik, mereka sudah dididik. Awas ya, ini haram, ini tidak boleh, ini kerjakan, ini haram. Yang baik dikasih tahu, yang jelek dikasih tahu supaya dia. Ini sebelum balik. Kenapa? Karena kalau anak ini melakukan kejelekan, walaupun dia belum balik, maka dosanya nggak ke dia, tapi ke orang tua. Kenapa? Karena dia tetap menyia-nyiakan anaknya. Maka dari itu orang yang khianat, termasuk dikatakan khianat daripada amanah, ketika orang tersebut menyia-nyiakan titipan Allah, yaitu anak. Oleh karena itu orang dulu tuh sangat perhatian kepada anaknya. Mulai belum balik. Kalau mereka sudah balik di kota Tarim, kalau sudah balik mereka undangkan kayak seperti ini, habaib, diundangkan para habaib, diundangkan para tokoh masyarakat, bapaknya berdiri, bukan tiup lilin atau anaknya seneng lah, anaknya dibuat dalam keadaan dia kepepet. Si orang tua berdiri mengatakan, ushidukum, aku jadikan kalian saksi, ini anakku, para habaib sekarang sudah balik, dia sudah balik. Dan sekarang ya, kalau dia melakukan dosa, anak nggak tanggung jawab. Anak sudah didik dia, anak sudah kasih dia pelajaran, anak sudah pondokkan dia, anak sudah kasih ilmu. Sekarang kalau dia bermaksiat, habaib, antum saksinya, dia sendiri yang nanggung. Kalau dia melakukan pahala, dia sendiri yang mendapatkan kebaikan tersebut. Sehingga anak tersebut mengambil perkara ini dengan sungguh-sungguh. Bahwasanya ini tanggung jawab saya, ini tanggung jawab saya. Ini yang hilang di masyarakat. Anak itu nggak ngerasa punya tanggung jawab. Bahwasanya abahku lah. Mereka mendidik anak mereka sungguh-sungguh supaya mereka menjadi orang yang pintar dan orang yang selamat. Karena dikatakan bahwasanya kalau kalian tahu apa yang akan datang kepada kalian, maka apa? La dhahiktum qalilan wa la bakaitum katsira. Kau akan sedikit tertawa, sedikit tersenyum, kalian akan banyak menangis. Karena salafus salih idza balagha as-sabi يعمل هناك ضيافة ويجمعون الأخيار. سيدنا العيدروس، سيدنا أبو بكر العدني عندما بلغ جمع سيدنا عبد الله العيدروس أعمامه وأهل البلد من الصالحين وعمل لهم ضيافة، ثم أشهدهم على ذلك. وعادتهم يخرجونه ويلبسونه العمامة ويخرجونه إلى الجمعة مع جماعة هكذا على العادة القديمة. فلما كان يمشي مع أبيه إلى الجمعة على الهيئة الحسنة التي ربى عليها والده، رأى هناك بنات يلعبن، فقال إيش هؤلاء؟ لأنه كان السلف الصالح يحفظون أولادهم، ما يخلون. هناك حوطة في تريم المحروسة تسمى حوطة آل علي، ما يختلطون بغير أبناء جنسهم. فقال ما إيش هؤلاء؟ قال هؤلاء حبائل الشيطان. لأن النبي صلى الله عليه وسلم يقول ما تركت فتنة أخوف على الرجال من النساء. وقال صلى الله عليه وسلم لأن يمشي أحدكم خلف أسد خير له من أن يمشي خلف امرأة، لأن الأسد يسر في الشبح الذي يأكله التراب، أما المرأة بتتلف الدين والروح الذي به أنت إنسان.
فقال يا أبا أريد أحبولة من أريد أحبولة يعني هذه حبائل الشيطان. فأنا أريد واحدة منهن. فعلم أن الابن هذا يعرف الآن يشتهي النساء، فما بات تلك الليلة إلا وقد زوجه والده. ليس كبعض الآباء يخلي ابنه ينظر حرام ويفعل حرام وما يتخرج يجيب الشهادة، فإذا تخرج حتى يتوظف، بعد يتوظف ويتزوج بعد أن يفعل كذا كذا معصية وكذا كذا حرام من فعل أو نظر أو غير ذلك، نسأل الله العافية والسلامة. هذا ما يحب ابنه. الأب اللي يحب ابنه وبنته هو الذي يسارع في تزويجه حتى يحفظه من النظر إلى الحرام ومن فعل الحرام. هذا هو الأب المحب الرحيم الشفيق. أما الأب المبغض ما يهمه، كما قال الحبيب علي بن عبد الله بن شهاب سافر إلى بلاد الحرية ثم جاء بالمال ويفرح منه والده، ما يهمه كسبه من حرام ولا من حلال. لكن الأب الرحيم يقول لا، كيف يا ولدي لا تؤكلنها حرام، انتبه، شوف أمانة بيننا عند الله سبحانه وتعالى. الأب الشفيق لا يا ولدي لا تفعل حرام، إذا بغى الزواج بنزوجك. فالنكاح والزواج ما يعارض ذلك. لهذا كان السلف الصالح ينضج الولد من صغره، عاده ألا بلغ كذو ناضج يستطيع أن يتحمل مسؤولية البيت. البنت عاد ألا بلغت كذا ناضجة كنت تستطيع تتحمل مسؤولية البيت. اليوم بلغ عاده ما يستطيع حتى يقوم بشيء من أمور الدنيا ولا بشيء من أمور الدين. بلغ ما يحسن حتى تلاوة القرآن، بلغ وبلغت ما تحسن شيء من أمور البيت. فما علمناهم المسؤولية من الصغر، فلهذا كبروا أجساما ولم تكبر عقولهم. بالتربية الحسنة تكبر العقول وتكبر الأجسام، فنتعلم حمل المسؤولية. لهذا كان السلف الصالح ولد الصغير ما يبدأ عاد الشارب إلا أول الشعر، قال ما يبلغ الشعر ما يحمم شاربه إلا وكذو مكاشف يشهد من الفرش إلى العرش. بماذا؟ بحسن التربية. هؤلاء هم الآباء المحبون لأولادهم المشفقون عليهم. الله يجعلنا وإياكم من الآباء المشفقين المحبين لأولادنا، ويسوقنا وإياكم لحسن تربيتهم وحسن تربيتنا، ويسلك بنا مناهج الصالحين ويخلقنا بأخلاق الصالحين، ويرزقنا وإياكم صحبة الصالحين، ويخلينا ويخليكم عن كل خلق ذميم، ويحلينا ويحليكم بكل خلق حميد كريم، بجاه النبي محمد الرؤوف الرحيم. يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Terjemah. تفضل. Dikatakan, oh ini penting ini, cocok buat santri, cocok ini. Dikatakan bahwasanya para salaf dulu, ini kebiasaan mereka. Siapa anak mereka yang balik, maka mereka akan kumpulkan, undangkan para habaib dan para kiai. Tujuannya apa? Untuk memberikan saksi bahwasanya anak ini sudah lepas dari tanggung jawab saya. Dan ini pernah terjadi daripada Al-Habib Abdullah Al-Idrus bin Abu Bakar As-Sakran. Ketika beliau punya putra namanya Al-Habib Abu Bakar Al-Adni. Ketika beliau sudah balik, diundangkan para habaib. Ketika diundangkan para habaib, kemudian di situ diadat para salafun saleh, mereka apalagi sudah hafal kitab mengamalkan Bidayatul Hidayah, dikasih imamah. Ketika mereka dikasih imamah, diberangkatkan ke Jumat. Ketika berangkat ke Jumat, kelihatan anak kecil-kecil, perempuan yang masih kecil. Di sana itu kalau belum balik, biasanya dijaga. Kalau dulu jarang sekali dikeluarkan anak perempuan itu. Akhirnya apa? Ketika keluar ngelihat anak kecil-kecil. Habib Abu Bakar Al-Adni yang baru balik, nggak pernah ngelihat perempuan, nggak pernah ndelok wong wedok, jadi wong Jawa, nggak pernah kelihatan perempuan. Kenapa? Karena di sana itu di kota Tarim itu dikasih pagar. Di antara Masjid Ba'alwi, Masjidil Segaf, Masjidil Idrus itu ada pagar, namanya Hauto, pagar Hauto Al-Ba'alwi. Di situ dikatakan nggak boleh keluar anak itu, ilal Jumat tak keluar. Dan di situ nggak kumpul anak kecil laki, anak kecil perempuan nggak kumpul. Ketika Habib Abu Bakar Al-Adni, ngelihat perempuan, kaget. Pertama kali ngelihat makhluk kok lucu. Ya salah.
Assalamualaikum. Assalam. Ya kirim. Delok wong wedok lucu, eluk. Tapi yang tak ngomong eluk ngono. Kata Habib Abu Bakar Al-Adni, ini kelas Abu Bakar Al-Adni. Qala Aba, makhluk apa ini? Yani lain nama kita ini. Rambutnya panjang, wah, raksi, wah lucu. Ada ziyadah min terjemah. Roksa wala mau roksa? Roksa. Oleh disarai. Gak disarai keturun kon. Akhirnya apa? Ngomong. Kali apa? Makhluk apa ini? Kok lucu kecil ini? Kata abahnya, hadza habail syaitan. Ini talinya setan, keceknya setan. Manusia banyak ketangkep sama setan gara-gara tali. Ini jaringnya setan untuk nangkep manusia. Apa kata Abu Bakar nih? Wallah pokoknya jaring setan satu. Kepingin jaringnya setan. Abahnya pinter. Ini pelajaran buat orang tua ini. Dengarkan ini, penting ini. Ketika si anak mulai idrok, mulai paham dengan perempuan, apa kata abahnya? Enggak masuk malam kecuali Sayyidina Abu Bakar Ali dinikahkan sama ayah. Dinikahkan, carikan perempuan, kelas. Ini tali yang ente kebangin, ana ambilkan, kelas. Khud hadzal habl syaitan ada. Dikasih. Tali ini api kalau gini rumput Jepang gini. Tali ini pedot, tali ini meneng. Allahumma shalli ala Muhammad. Akhirnya apa? Akhirnya dinikahkan. Ini pelajaran buat orang tua. Kalau sudah anak itu sudah nyampe akalnya, memahami lain jenis, nikahkan, kawinkan. Tapi kesalahan orang tua ndak, nunggu syahadah, nunggu lulus, nunggu ini, sampai ngandung di luar nikah, sampai melakukan zina, sampai melihat yang haram. Ini tanggung jawabnya kepada orang tua. Apa dengan itu berhasil syahadah, apa untungnya? Ini loh orang dulu itu menjaga. Makanya di kota Tahrim itu mereka jaga anak mereka sampai dikatakan ma yuhammim syaribu illa wa gudu mukashif. Sampai dikatakan nggak ada anak kecil mereka yang tumbuh komis mulai tumbuh hitam sedikit illa wa hum mukashif, sudah jadi wali Allah. Nggak balik, nggak turun dari ranjang, artinya balik dari dari fars kecuali lal aras, kecuali langsung nyampe jadi wali. Artinya apa? Sampai seperti itunya mereka mendidik anak-anak mereka. Ini bapak yang rahmat, ini bapak yang cinta kepada anaknya. Bukan yang cinta anaknya itu supaya lulus kuliah lah, lulus kuliah tapi isinya bobrok, isinya perzinaan, isinya melakukan yang haram, isinya melihat yang haram. Tapi bapak yang rahmat yang menjaga anaknya dari yang haram. Bukan mikir cuman kerja, nyenengkan orang tua lah. Dari mana hartanya? Kita lihat Al-Habib Alwi bin Abdullah bin Syahab yang ada di kota Tahrim, ketika para habaib mereka anaknya keluar ke daerah untuk ngambil uang, apa kata mereka? Datang dengan uang. Gal ya waladi, jangan cuma bawa uang ke sini, bawa yang halal. Kamu tahu dari mana? Kamu tahu bawa uang dari mana? Aku nggak mau dengan uang yang haram ya walidi. Aku nggak seneng kamu datang dengan membawa uang. Aku seneng dengan jika kamu taat dengan syariat Allah Subhanahu wa taala. Ini keinginan ini yang mulai hilang. Kita cuma ingin anak kita sukses, banyak uang, di belakangnya anak kita berzina, di belakangnya anak kita melakukan yang haram, itu nggak kepikir. Oleh karena itu, abah yang cinta kepada anaknya adalah abah yang mendidik, yang mengharapkan anaknya memahami ilmu agama dan memiliki daripada hal-hal yang halal. Mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita anak-anak yang soleh-solehah, mendapatkan barakah daripada Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim, barakah Al-Habib Abu Bakar Adni, insyaallah. Amin Allahumma amin. Ini yang bisa terjemah, walaupun sedikit banyak tambahan dari saya. Mudah-mudahan barakah, nafa wal intiba insyaallah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam.